guys, kita ramster kemarin habis jalan-jalan kita ramster. Aku beli apa aja. Oke, jadi pertama aku kemarin tuh beli ini kacamata ya, kacamata renang. Kayak gini kayaknya dirusakne adikku iki bocahe. Hai guys, masih kelorok. Enak dolanan. Iki parindo kontol-kontol. Piana ya motor loh Piana. Kena sumpah di YouTube. Kayak iki ini hari Minggu ya. Terus semuanya tuh pada ya beres-beres lah pokoknya. Ini belum dicat. Kalau yang itu udah dicat. Tuh kelihatan kan pintunya juga. Oke, bye bye. Muah.